XI do XV wieku, specjalnie zebrane tak, by pasowały do hasła Templariusze. Zaczniemy od bardzo tradycyjnego wykonania pieśni, którą wszyscy znamy i która dla nas jest święta. Yeah.
twórców, współczesnych twórców średniowiecznych, Santa Maria Stella de Bach. Jest śpiewana w języku starym hiszpańskim. Thank you.
Cunctissimus concadentes Ave Maria. No, bravo, jeszcze raz, uwaga. Cunctissimus concadentes Ave Maria. Orientujcie się Państwo. Wydawał mu się o wiele piękniejszy niż jego świat rzeczywisty.
Mianowicie jest taki, a ty tańcz ze mną, tańcz, pląsajmy z wiatrem. A ty tańcz ze mną, tańcz, pląsajmy z wiatrem. Powtórzymy tekst. A ty tańcz ze mną, tańcz, pląsajmy z wiatrem. Ląsaj z wiatrem, zdrowa kara, więc spotka się. O,
Una muy oscura reza,
do naszych najnowszych odkryć, jest również przez nas przetłumaczona za pomocą pewnego młodego germanisty, który nam mniej więcej powiedział, o co chodzi. To jest rondo. Wyobraźcie sobie Państwo takiego templariusza, który po prostu jest rycerzem zakonnym, śluby poskładał i tam jedzie konno już tam 79 godzinę, bo musi tam gdzieś na bitwę się stawić. Jest już po prostu tak strasznie zmęczony, że już mu się wszystko miesza, ale nagle mu się przypomniała taka pewna pastereczka. I on tak kiedyś widział tę pastereczkę i tak i te jego obrazy mu tak krążą w jego świadomości. I tak ta pastereczka nie do końca logiczny tekst mu przywodzi. Posłuchajcie Państwo, wyobraźcie sobie Państwo tego templariusza śmiertelnie zmęczonego, który... to jest rondo francuskie, tak, przepraszam, to nie to nam młody germanista pomaga. To sobie same pomogę. Tak, starofrancuski język częściowo postanowiliśmy zachować. Oczywiście nie umiemy po starofrancusku, ale postaramy się przynajmniej część zaśpiewać. Jak Państwo umieją, to prosimy bardzo. Hondi i garde są i regarde są i regarde di te no. To po polsku jest łatwiej. Ale po polsku... Dzisiejszej propozycji. Dobra.
proszę, już się pojawił do zakończenia. No niestety, wiersze. No okej. Okay. Proszę Państwa, piosenka dawna, taka już 15-wieczna. O, bardzo proszę. Thank you.
należy im się właśnie to.